Ubuhansu bw'Gusii. Magoro benki yana ndo mancho murigerero Ndizi TV na bwansu bwo mu Gusii no kugena kwane mna kwa biro kwego kyaso kubati mirobiri yonse yeritko rya rero ekirorire ritko rya Jumanne tariki 12 cy'umutenyo gatatu mwaka w'2024 na manka gendrete gokorekana imeyense ya Kenya ikirabona cyaragire CHINSA IKOMI cyabona mugoroba jinga kingo kwargania SMS ya mayengu manyibuna nara yana kwarganirie asenchera ere yubingi irabona sensemo ya Facebook na bokogendera gotonyaro wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube botonyarwetra Ndizi TV News na baigase website ito na bokoya soma wetra www.ndizitv.net eriyo togendere usanga sobwamo. Manchi umuriri ngo kwarganyo beko gusangana nchi w'IKOMI ryatariane EVERLYENE OSERO LYDIA musenere o tukubatra na sensemo ye manyiryo nabayigo sara mu manyinero ko ineke buna kibicanero gicha wikire asenchira yabene ngo kwargana tuchaka AMAYIA ye CHINSA IKOMI asenchira yabene abwaso mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati abaka goikirania ogochika ko mona chebina asogo ikirana bosio bwekegambero kya Nyamira ko bwatakana nengana yorobebe ase county ya Kisii nabayigo county ya Nyamira ase ensemo ya keroka ukwana chinga kyasoka kurwase kegambero na usangana bamenyi be county ya Nyamira arati ngabakago kwanira igoro yobuya bwo kwagachwa kwe university ase county ya Nyamira na otebane nchira ya moyo gokinya eserekari ye county yo ya Nyamira na otebabuna nigo barachiye gose nigo barachiye ko bwatya engane yo na koine kyabuna umurayi wese Dr. William Samuel Ruto babereka go swagati eriyo Kordabune University yaberege gutoka se county ya Nyamira senchira ya moyo gokinya ebirenko byetsemi jinga kyecho harati nigaba kwegerera ubutenererwe kyama kya ODM ikikora waro murayi we kyame kyo Raila Odinga oyo bwateganga yo cyakoriye kirogo kyobonyakirogo ase obo mu bw'Chinsa cya Africa AU askiri atebo nanigo bagochakurwa na kigima soko ine kyabuna ekyame kyo ugose kyabereke gotinga mono ase orogonko rwausi asenchira ya moyo ko ine kyabuna babeire ase omustari omutwe eriyo gusikia ense ya Kenya busio Amangara University ndotegetse na Nyamira nere kine university kewo chagaiga Nyamira yakorere nduke na kine ige campus ndotegetse tusugume tore tubolie mheshimiwa president tore asugume tonyole university gaiga mo wancha boyo abantu amintu ndete bengo kora inche buno mwana chama vice chairman ya ODM ukome kitole shua twarosie kiama baba nkogenda reyu lakini tutaitaka kogenda atotigere na ntoko bokonga mo wanje wewe igo we are determined to make sure the country moves forward despite all other difficulties. We'll make sure our counties, especially Kisii and Nyamira, we are at the forefront. Again, also we are equal to the task to make sure as a country we have leaders from here in Kisii Gusii land to be at the helm of leadership of this country. We had one of our own, Mheshimiwa Matiang'i. I know he'll come at the right time. We will be with him. We have other leaders who will join the race for 2027. And we are determined to make sure the leadership of this country, one day, one time, the leadership of Kisii.
Nabarimi bekemeriye chaye ane nabo bakonya echaya bo ase tundubari ya ugembo nigo besokire na kwemurungania gobatkana no gutagurwa gwe tundubari eyo ase chinsebechyo ase nchira ya moyo korwali baga asobwaga chiwe chinyumba chierigorire inse korengana barabo nigo batairie notice gose komanyiwa ninkige kubwatia ase korende babuka bakanyora itundubari eyo etagoire ase babere bakwemurungania na komochia eserekali ase kire batebire buna echaye se oburemi abwechaye nabwo anene boko bakonya asugukirania engere yabo nabo koreta chibesa imeyese ya Kenya asenchire yemo yogukinia uchumi. Etundubali igotore boronge ntukanya ntumanyitinga ya ikire sego chigotago otwaikire twaikira twanyorire etundubali etagwire tokuborire ndi ngaki yataguru tutari gotebigwa mbaibi baiba tokonyo ngatari baibi kumbe ne kwende serikali yakire goteba nga chibinto birwo bone ngendo tutairi ne notice egere na intu tumanya nga itoko beke bintu byeito gose nga iba toirire eko iguna igure bo benga nge taguru ekya na nche no muremi na balemi ba minto baria tokorente cha ororo ekyagere chae nere yemo yaba asigentukeria serikali etegete yanyora chibesa kurwo ne society totokobeka chikawa chiana QSS yagenda ase serikali yachikokonyi serikali serikali enkoletere na magendere koleta abumoino na magendere ayo naro abwekaine nyumbe itutokopimire chai uri swali ria neri nene ndiri nkobori neri ekero bari gutagura iga ya ikire nga chinyombe chichiataguru muna moroche iga chirusirio kaiba tutiga rero nchuma tato kaiba tutiga muna bari mitoko pimire chai usiba tubekire no nke bandande tokujikopimire chai society eri yonzi ne yabarimi nebwa nabamenyi korwase kenyoro kia gongere yotoka se gosasense moya ugembo imebungia bumachoge chache county ya Kisii nigo beso kire nako kirege tambukiro kya muraibense Dr. William Samuel Ruto yoko mochoro yokabeire omokonyi bumugabana se county ya Kisii Dr. Joash Mangi buna homo High Commissioner gochia se ense ya Buganda nigo bamotogire Ruto ase getambukiro kyo na utana ni kyorokereryo kirekia anene kwero koro kyabuna abagusi babere bakwinyurwa ase serikali ya Kenya kwanza ase balireira yogochia kumusira Mangi kwene kyabuna bokoreryo byabwa babere bogwikiraniwa ile nande nene nyasawe ngambi yamona asengenta tumwe asomo siniwo ito to asmangi kwanyego to matete ase kenyoreke nanto nabatwatigarayiga ekyagero murayi oyo itokera rengo nanyene kero konyatara abo burayi no muntu gwate nkori ndabu nigantete abantu bamwaba nakenyoreke gima ekera gwete tari gukonyora gutige nabago gusupport ekyagere kero kwa mwera sire mitando yaye ono twegenire buna nyasawe itato yo atororeira amabera unanyorire kero geke amanyire nyasawe tari gutikomotiga ekyagera no muntu kogende kanisa osaba nakiye kugera nyasawe muigura amasabari akwende kanisa osaba amoire kero geke konya nabo tukorera nagaki nabo tuwa umataiga gwa kabuyamana kabisa asengenjo anyorete kero geke tugusaba masaba tuwabwata asekenyoreke konya tusinyire nganga itore ngina iraneri ngambu yamono asomane no ito igoro umanyanense okorukwa Ruto asogo toinyora toire kenyoro keiga umoraye kero gotwarigiria matuka mange oetani abo yango sabanga umoraye kero gaetu aturigererie anyura Muwaziri w'uburendi bw'ime Kithure Kindiki nigasingerere goteba buna nache kubeka omukia ase umurubiri bukurwa nyamarwa tancheri nabego binyuwa binde byo gotindia ase chinsemo au imeyense ya Kenya yo arokanire kuyirira obusaria komente kana gukwana chinga keumirana nabonya bamarwa ase skuru ya Maigerio GSU ensemo ya Embakasi mu mucho Nairobi nigo aganya bari bonse bakonya marwa kubwatya machiko serikali yabekire achinga ki baganyete konyora chi license boya asiboiga boririe okubwatirana kwabo ne serikali asokoronge ya ensemo yobone bwinyuwa byogotinda nechinga kiboigo serikali yaboriwe kwene kyabunango ikiraniere omurobero yo kwanchireria konde gotayo. Unlike previous measures which have been taken in this area, this matter is devoid of any other consideration except national security and public safety. Therefore, we are
very aware that these decisions and these measures must be implemented and enforced. All the relevant agencies have been directed to make sure that this operation and the measures are in place. So far, we've registered huge successes across the country. So far, we've gone around about 11 or 10 counties, and the response is very good. We'll be going to the rest of the counties in the coming days. Already we have closed 40% of premises ambayo haziuzi hizo pombe. Lakini the nature of the things, hata hapa kuna kanisa. The nature of things, hapa kuna nini shule. I would want to urge serikali ya leo. Na CS Kindiki nimesema tunakusupport. But let us... Waziri w'endemero imense ya Kenya Alswa umeni gwalira yokugaya na umuchando bwokungsana na kwoboremo asensemo ya Nairobi West yeregati ya Al Mubarak na biga bakora imirimo be serikali asata rero nanigo agocia kweneke umuchando yobere gukugayanwa asegeka yeki kisato cirebosio ni garuro kubore guciase baria babwatiranire ninganiyo akubwatirana ne serikali yaye aseo koina na chi title deed cyo babwate mnenchire moyo gokonya kwango yo muroberi obokonyora chi title deed chinya. Sababu ya ile request yenu, we move quickly. Tumesha iondoa sasa kwa ile orodha yetu, lakini tumekupea namba mpya ambaye lazima hiyo namba iingie kwa title deed. Lakini vile kazi ya shamba kufanyika, huwezi tayarisha title ingine kama kunayo ambaye iko pahali, lazima hiyo iko nje irudi kwa ofisi ndio sasa utayarishiwe ingine tukupatie. And I think Chiamate chitari chinge imeye county ya Busia nigo chirachiko konyeka n'umurero w'estima oyora audio chakiwe kubwato kwase chinsemo mone serikali ya county ya Busia kubwatrana nekiumbe kya Rural Electrification and Renewable Energy Corporation REREC asenchire moyo yokoine kyabuna babiri bagukura umuchando buborabu asechiamate ao nigo murobero yo okagere ko ira chishiringi chimilioni emeronko 5.5 asaba baboriwe kwenekia abuna nkoba bare maiso na boigo kwenekia obutumeki borobuya bwestima eyo nechinga chinde boigo ekere serikali ya county ya Busia ekageire comment chibesa ase ogosira omurobero yo kwenekia asenchemo yo kwenekia amagendro imeye county ya Busia. Here today we are going to reach almost 657 households throughout the county. And we are grateful about that. We still have got a lot of areas to cover. We are also grateful to the national government and through yourselves for the other project worth around 360 million that is also happening this financial year. So if you just combine these two alone, that gives us almost 430 million shillings projects of electrification that we will be doing. Because a country cannot develop when we don't have power. And it must be a collaborative effort. As REREC, we previously used to receive the exchequer funds to undertake electrification projects, but the corporation came up with a program that now collaborates with the county governments and the constituencies to where we match funds so that we can accelerate the electrification in the country. And therefore, Busia has come forth with a budget of 40 million, where we are matching the same 35 million. Therefore, we shall be undertaking projects worth 75 million. We've had other counties who have come forth in the matching fund program. We have the Kiambu County, we have the Uasin Gishu, we have Makueni, and other counties that have come forth. And therefore, that is where, as REREC, we are here to launch these projects, as we undertake also other national government projects that REREC is doing in the county of Hoko kunsanani wakwabire wakoenekiwa ase ababwataniwe kiama kia ODM imeye county ya Kwale kubatkana nobochori wekirogo kyo munyakirogo we kiame kyo asensemeyo oyo obubwabe bwarokanirego obubwarobere korekana omutienyi ogo cha ase umwako w'ibibere n'imirongo 24 ayankorengana na keria egati ababwatani abo bakomwa okoboko munyakirogo bono babere bakugania bali abakwamereria ensemo yabo koenekiya buna babere bakurwa
amaskani aliabwenerete nabo igogokora siasa chire echo botoire rubego nigo bagandie chinga kishinyororo kobwato kwa ase ogwikirania omurobero bokubarikia ababwatani abaya ase kiamikyo kya ODM. Hata kama kuna watu ambao wanataka vyeo, lakini waje kwa njia ya heshima, watu waheshimiane, wafanye kazi za registration bila ya matusi ya aina yoyote. Sisi tu watu ambao tumekomaa na hatutaki kutusiana mahali ambapo hapana sababu. Uwezi ingia mahali, unaingia mahali unasimamisha gari, alafu unataka kuwa dereva tayari. Na hatukujui, hatuja kuona wewe ukiendesha gari, wewe umeingia kwa gari unataka kuwa dereva. Hiyo haiwezekani. Kwamba unakubalia uingie kwa gari. Na ukiingia kwa gari nenda ukatafuta ile siti ya kule nyuma kwanza. Ukae kule nyuma. Sasa sisi kama Wanakwale tunasema tumepitia mambo mengi kuimarisha chama, tukishikana na mama, tukishikana na chamani wetu Mr. Mwanyoa, na tunajua Mwanyoa yeye tukishikana naye kila kitu kinaenda sawa kwa sababu wa chama. Orabati orubano mwancho murigereri na rogotreta omwerio bwa mayaye CHINSA ikumya senchira ere yobwenge korina mangi togendrete gukwarganire kura semesete ya maya yorachikonyora senchira yobwekira nuge koraga enseye mona boigo CHINSA isato unarabwa koretwa sore nere Vincent Unyancha yandra kubati mirobero ya Ndizi TV asensemo ya Facebook otanyarwetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otanyarwetra Ndizi TV News boigo naboko yasoma wetra se website ito www.ndizitv.net ero gendre gusanga asubwa meritriane EVERLYENE OSERO LYDIA MOSE retobwatirana sensemo y'ibimanyiriro nabo igosara mumanyi nero ne kyachibicanero gicha wikire asenchira yabene gukoganiria uburigereri buru bya semerubire kubwatya nabo igo imagoroba erentoereru.